Welcome to the leading site news. Awareness cum workshop on traditional medicinal practice and promotion of homestead garden to women self-help groups. Lakha 24 Deopani constituency Bordika Langmili area Asok Terang arong along Biodiversity Management Committee atum prekjam women self-help groups atum aphan pangrumsi ason ason ke-e karchi asike piponlo. Laso along kachetongdun man kedo Sar Borsing Tisso, Seva Bharat Coordinator, BMC Chairman Sar Roland Tisso lapen BMC members Dilip Teron, Mojari Teron, Tenson Tisso lapen Philip Khanse, alanglitum klem chepeduksi isi avarsai keme rong arlo vanpilo. Lapen ason kaprek kaprek ahan amuta ronponlo. Laso along group 15 sose women self-help groups atum chetongdunsi mesen pen pachunlong pamelo. Arnam Langpi pen Semyon Rongpi report, The Leading Site News. Khasi enangpo. Dei, nonke hipi cho-edunpo. Hipi ke-e nangji koson. Lasi dak to free free ke. Ni online ala, oh. Ilitum pene hedi ho. Kecheng pen, nursery keklem pen chengpon nang ma ho. Nursery keklem, mane la apuli keselam he. First abangke la pulo non ke mane birthday ta ho, mane pangri pangdon ta ho. Disposal jongsi ave pote pangri pangdon program ke cancel det pang anta do. Disposal ke nang he. Pangri pangdon hem therak ve te la ke ward cho disposal an van eno. An ke keklem nangji koson ma. Data sita nangkok kodi. Nahok ke po disposal basa. Nahok ke je phan. Birthday ta pati je je disposal ave te. An demand, full demand. Si disposal van non. Ke keklem nangji ke kopilo pulote. Ladak hedi ho, jene Santi, Santi 20%. No? Longle jongsi balting throk pulo tangte, chanong hi balting hini, sang 100%. Ekdom tumi no, ko ni no, ekdom henot o nai. Ekdom ko-an si nangli ke, kepangduk ma, ko hani pangvoi thek ma. Alongle ekdom pangduk nep, pangduk nep anai. Athe itum dak ma ale long o nai mati. Dak pensi ningkan kethom cholong nai mati. Lapusi jongsi long o nai, athe paduk o nai, chemontok ma. Nun ren, nun ren na. Nun ren, nun ren na. Anke hipi si tikiji pulote hipi imu athak. Alo pung de ana le athak. Lapu imu mu, birit kami imu mu, lapu dam biren ma. De, disposal along, la longle thap tang apo he. Dak bi eno, anke lang arsi nai, apor pen apor. Nini thom pen ate lang arsi pur pur. Lang arsi pur pur. Dunglun, dunglun aja kali. Anke mo arong vangpo. Arong vanglo tangte, arong nangdolo tangte doji. Ke-e nangji apor do, ko-an apor si ke-e nangji. Ajat a-nursery tame ke-e apor do. Nang jongsi ke-e chokche do putame, ansi e nangji, arong the-o aling le ke-e nangji kali. Nang ikat ke-e nangji pulote la kengri lang. La kengri along lang ho. Arong er hei. Hipi tame, birik tame, mensupi tame, ajat tame. Ladak atengri lang ho, er heng, ladak te nang e tame lo. Kopi apotlo pulote longle ahip la khang unpo. Edam seta memen thithelo. De, memen thithelo lasi, laso atengri er heng lo tangte, hipi tame, birik tame, ajat ason tame cho edam. Edampo pulo tangte, kopilo kebi nangji ke, lahenlo, laso ladak nangli ke pine ke, apo ke he. Kopilo. Lake mo edam dut, edam dut. Laphan kali. Lake le mo laso ong na bang. Ha? Tai dun tame, setame edam dut aja kali. Non bang ke la plok jok nangji. La laso pavedan nangji. La pavedan apo. La ang ke Khasi en, Khasi ke en ke ladak he, angkurpi he. Labang thangpen, angkurpi thangpen. Nangli non han tiki apor lo ho. Non ke kene la bokbok chutikipo. Bokbok nursery bonai-olo. Ba nangli lason nursery mo pen lason disposal pen klangte nongle seta, emelo pulote nangli chiniji, ateng ri erheng lo tangte chinipo, hu no, hu elo tangte la angkurpi abang hadi ingtip pen, anke ladak isi medicine do, Rotex powder pu do, Rotex powder. Rotex powder. Rotex powder. Jongsi Rotex powder long athai do, pute kurvangthu mepiklo. Jongsi Rotex powder avedet pulo tangte saini, kelong bo saini hai. Bang duma kecho, itat kecho, atum kecho saini hai. Saini be dame. Dei, kopi apotsi la en nangkok pulote, la angkur he ho, ni no ho, anke la, pini ke ne hipi epo pulote la, saini ati ba ne ke, lang no pino hadi no, angkur ingtip pen no, chup chok, ela pen. Angkur ingtip pen po, chup chok, ela pen. Kopi apotlo pulote la thiro, ladak pathiroji. Ladak pen kita ta angkur palang avedet je ma. Khasi eno de. Ladak jongsi angkur det thek nangkok ya. Non ke itum ke arong kangtui nangji kali. Arong da hek pen athi do-ote. Long-ote pusi dorkar mati di. Lasi lapu anat ajakong pachipipe ateng ri anat angkur pavangve lapu ahor kedo anat longle keme kepachoji aphan si itum kam klem nangpo, lasi Khasi en nangji. Choi ma, joike pen keklem. Hipi le enon, bhendi le eji enon, lapen te bokbok le cho-i cho-e non, ajat han le cho-i sitame, ajat thengpi arong le cho-i sitame, laso angkur than pekpek. Best agriculture system de. Labang klemlo tangte nangli hem, nangli hem akung kung sitame, abiring arong ingtuitelo. Mane, athe padoji aphansi kata ready lo. Mia ba, ara second hand hari wa non ahin chen chen na vote ta lulelo, phak ta lulelo. De. Han chotiki nangji kopi apot. Karbi atum ta han chotiki ke kali, han tikipik. Han pisa vote, pisa vote pen ta itum han chotikipik. Lasi laso han kachotiki ilitum ke konatlo pulote, hari! Ko-an lo, kilometer 3 kahelo. Hadak si nempo doji, an ke kecho mati. Di. Aluhi vang. Problem ke lalo de. Aluhi vanglo. Banghini aluhi vang. Kopi ahan ma ho. Ha, rit ke hipi ta do. Hem ta do o. Aluhi non ke nangle alo. Kipik ta banghini aluhi pot. Dua pete. Lang chamat pahije rok, pahije, pahije rok. Ekdom cham sap sap, ekdom ahan patulong. Si cham sap sap ahan, abangphutin ta cholong nangji pulo tangte. Yo apran pamesenji pulote cham sap sap ahan kai ta cholong ber asante pulo tangte. Hemkong hemrai anke pariso cheselam en. Kitchen garden. Si ike important pin nai kitchen garden ke. Dei. Abangphutin ta choklem thek. Sapimar atum ta choklem thek. Kethur ta morning ke walk, morning walk kedam pahelo, ekdom kilometer 3 dam, la kenang. Ane ku hulok te tak wak wak tak wak apuni no. Dei. Ladak lang kechor de, je aphan lang nangji. Hala lang ke kasuri pa kecham lang ko sahipi abang si thedun der ko ma hala dak le kon. Kole kangthi, kasu kangthi, lahai alang an papa nahok ri non. La nangle bariso along le chor non. Dei, lake daily ta nangli kasu kole chingthi nangji mati. Laso alang ke padat ri non, la nangli han along le kene chor non. Anke order longpo. Dei kangmoi han doji, han jangthu han doji, ajat han doji, hala ke. Lapusi best medicine lata. Han aphan. Lasi la kecham kasu kole kangthi alang anke methang abariso alongsi chor nangpo, dung-i nangpo, pangpen nangpo, laso alang pen ta choklo. Extra lang chok damsi ekdom, ekdom chethe huhe huhe. Hedi lang kedo han lang lo ba ave po thai lo. Jong haita hang an nangchetonglo tangte pule kasi thivekpo, chamvekpo apot, laso alang anta la doriji. Lasi itum ani bang kechohang, cho-e nangji, chonamjok plot nangji, nonke Lo, pini ladak Bordeka Langmili ahavar along, la jasemet ke Asap Terang arong along lo, ladak Biodiversity Management Committee, North Eastern Range Silonijan pen kebipon lake Traditional Medicinal Practices and Homestead, Promotion of Homestead Garden to Women Self Help Group. Labangso aseke si pedoponlo, lasi pini ongdung ladak self help group chetongponlo, penang an self help group atum, lapen aphai abangpi bang throkkep suse an chetonglo, lapen kadokave kachethan chimung labangso aseke mesen pen pachunpon longlo. Lasi jasemet lake kedamtang aningkan State Biodiversity Board aphan proposal mate action plan kipi ateng pen hadak pen ke-grant atengsi laso a-program pedoponlo, lapen labangso BMC committee ke Silonijan Range under lapen Nilip lapen Deopani angkang ansi parloponlo, lapen lapuson tha program Chokihola area ta padolang, lapen Silonijan area ta padoponlang. Lapen pini labangso aseke aphan jasemet kosonsi ili methang ili Karbi atum ke penang an kachini do, mate itum han puno ajat ason puno babi dawai koson aphansi kam kipi ma lahai alam si aputhak chethanponlo, lapen labangso aphan ke ilitum along do Sir Borsing Tisso, State Coordinator Seva Bharat, alangli pensi la kadokave aseke thanponlo. Lapen labangso along pini Asap Terang arong asar ta nangchetongdunsi kadokave nelitum aphan mei alir cham nangpidun rapetlo. Lapen labangso along penang an Biodiversity Management Committee a-members atum ta neli along nangcherapdunlo, nangchetongdunlo, pen chetongdun rapetlo. Non alangli isi hini coordinator president ilitum lam arjupon longpo. Pini ning arongpik alam lo, dak Bornirja Langmili havar atheke bikhekoi self help group atum aphan lapen nimarli atum aphan pini methang ahem along kopusonsi han kachotiki pen methang kechoji aphan lapen ta han pen kopi ale longji ma, kosonsi ale pado thekji ma, laso alam chethanpon longlo. Lapen han pen kopipi adawai ili longpon, ili kechobom ahan pen kopipi adawai selam me, lapen koson pensi itum aphan laso ahan pen itum aphan ale epi e-ok apran aphan pu lahai alam pen an chethan longlo, ning arongpiklo. Ladak pen an bang throkkep sose animarli atum chetonglo, lapen te dak keja kethe keding atum do, lapen rong asar atum pen pensi laso amei pachunpon longlo, lasi ning arongpiklo. Lasi laso asai ke ansose chethanpon longbom asonte mesenji, atheke itum okpran kemeji aphan daily matangte arnivang itum kecho kejun alongsi chepeme nangkok apotsi ilitum kecho ahan along pen kosonsi kemeji ma, kosonsi kecho ahan pen vitamin haihui kelongji ma, la kadokave chethan longlo, lasi ning arong parpiklo, chorolo. Pini nanglitum ladak Langmili area along ladak Biodiversity Management Committee ahin pen nanglitum aphan self help group ahin pen nangpangrumsi, self help group atum nangpangrumsi, la sar atum nanglitum aphan la seke nangkipi pen nanglitum kopi ale si kelongdunji pen kopipi si sar atum nanglitum aphan nangkethan nangkemum. Nelitum aphan pini sar atum nangkethan lake nelitum aphan hem along kitchen garden lason klem pen nelitum aphan methang hem aphan arnivang kecho ketun kedang joike aphan si nelitum aphan nangthanlo, ke-e karche alam tame nangthanponlo. Lapen nelitum aphan la kopi ahan kecho pensi kopisi methang okpran kemeji ma lahai hai alam sitame nelitum aphan nangthanlo. Lapen nelitum kadokave a self help group animarli atum an sitame la nangkethan karjudun long pen nelitum aphan ale do-olo pusi nelitum ta kadokave anuttin bangphutin sitame nangkethan pen apot nelitum sitame ning aklong pen akero pilo. Group thomkep sose kachetong.